losenba khangjinbagi na tawna aigi saktam asi oilakpani ngasidi aikhoinagi punsi lamkhaidena lepi aidi lambi lamkhai sida leptuna nangbu yengjaribani wanthok yaudruba saktam madum naibu karim nagano nang naibu nungside khanduna chitkraba natro mallaba hakjang polang se khaktane aina nangi nafamda sinaba ngamdriba mapok asidi nangi thajabagi sambal manungda lengdana laigani minambu khonjil duna ibu hanna kapangano tamo aina nangbu nungsibase minamba amata yauti